Hello, mipite ho jouse, nabonun kahin lemkit uvin, chukit le hiche channel subscribe eihin bolpeh ho jouse, chukit le views ahin, comments ahin, like ahin, share eihin bolpeh ho jouse, nachung cheh uva amasapen in kipa thu kahin seikit in, nangho jouse panlah ana jal a hi kei jong hi kahung kitilkhou va hiche video ho hi abanban sep di thanopna kahin nei thei ahin, amasa video ho a comments hoitah tah, kitilkhou theina tah tah comments neihin peh ho chu hiche ho jouse, hiche ho chu kahin mu ahile thu seithem lou tah hijongleng video sep di hi kei le kei jong kahung kitilkhou va thanopna kahin nei a, abanban kahung chal thei ahin, hiho jouse hi nangho jouse jal ahi jeh a chun avelin kipa thu kahin seikit in, tunia video hi ahile amasa video a kahin sei, keiho family introduction ti ding ham ahilouleh ipi jeh a hiche video amasa ho a chu insunga kanu min kahin phah pou kha lou ham ti ho hi hilchetna neocha kahin nei nom jeh a chu hiche video hi kahin sem ahin. Keiho hi ucha mi nga kahi uvin, pasal ni toh numei thum kahi uvin, chukit le kanu le kapa toh ahile family members hi mi sagi kahi uvin, alenpen toh aneopen hi, ucha lah a alenpen toh aneopen hi pasal ahin, alaiya hi numei ngen kahi uvin, numei thum kahi uvin, tua aum talou nao Boithem hi ahi ahile numei lah a aneopen ahin, chukit le kei chunga hin numei khat toh pasal khat aumin, chukit le kei hi mi unu kahipoi ti chu hiche video mangcha a hi kahin phondoh ahin, mi tampin mi unu eihisah uvin, kei hi mi unu kahipoi ti chu kahin phondoh ahin, kei hi keiho ucha lah a milai kahin, middle child kahin, chukit le kanu hi ahi ahile achesa 2022 March date 5 ni a chu eina dalhah u ahitan, kanu chungchang thu hi neokhat hilchetna ga peleng. Kanu hi 2020 kum kichai langa pat na chu hung dammo pan ahitan, ama jong hi kum 2 lhing ding chat kahin boipi u ahin, hospital Manipur a dinga chu private hihen government hijongle ama jong hi kana pui lou nau mun aum tapon, ama vang hi gampam in kana pui pouvin, ajeh chu doctor hon gampam a dinga suggest eina bol lou jeh u chun ama hi Manipur sunga jochan a kana jen uvin. Hiche kei hin 2020 a hi master kahin sim pan ahin, master kahin sim pat kahung kipat na hile kanu jong hi adammo ahung kipan tan, hiche laiya chun phai a RIMS Hospital a khu atamjo a kahin umpi jiu ahin, private ho a kahin, ama jong chu hiti hospital a 2 weeks ho ahilouleh abang le 1 month ho hitia chu kahin umpi jiu, aban le aoldom tai tile ina discharge ahin bol le ahung kipat kit tengle hitia chu hospital a kapui kit jiu, private hihen lang hoilai hijongle ama hi hospital a kipui louna behseh aumpon, phai sunga hin mi, ajeh chu dam ding ingaichat jeh a chu min hiche lai hospital chu apha e tia an suggest uva ahile insung mite jong chun aphatna ahile tia chu private hijongle sum ijat lutna ding hijongle sum le pai chu kahol uvin hitia chu kapui jing u ahin. Ken master kahin sim sunga jong chun hospital a um toh hitia class hi, ajeh chu master kahin sim a chu class hi sun nilhum lhum a kila ji lou ahina hijeh a chu class kaga jao ji ahilouleh class kikhen tengle direct a in jon louva hospital kajot pai ji hitia chu kahung kimanchah jing u ahin. Hiche kanu kahin umpi uva jong hin kani chapa kou gigin hin ama hin eiha kithopi mama uvin, doctor ho toh kihou ding hihen ipi lang hijongle ama hin abona chu eina vetsui u ahin. Ama chungin jong hiche video mangcha in kipa thu kahin seiyin. Keiho insunga dinga hi kipa thu sei ding hile seichim ti umpon tin, min eikithopina ho ahilouleh mite ngailut kachan u hi asang mong mong in hiche ho jouse Pathen in eiphattheiboh nau ahi ti kahe in, avel in Pathen kahin thangvah kit in, hitia chu kanu kahin jen jing lai u, hitia mun chom chom a kahin pui u, ahilouleh mun tina kahin vetsah jou uva chun ama jong hi bone marrow biopsy ho chu ana kibol in, doctor ho hin cancer ti ho ana ginmo u ahin, ama jong hi ahinla. Hiche chu 2020 ahung kichai, 21 ti ho chu COVID ahung kichai ti diham, COVID jong thenglou lai ahi jeh a chun, hiti lab ho investigation bolna ding ti ho hi akilemchang chu Manipur a hin investigation khat bol ding ti jongle atamjo hi gampam a athot u ti ho chu ahi jingin na. Hiti ahi jeh chun ama hi vangset umtah in ama hi anatna vang chu hiche chet ahi ti chu doctor ho hin hospital kum khat val kum ni lhing ding chet ahung kijen vanga chun anatna vang hi confirm eibolpeh pouvin hiche chet ahi ti chu ana sei pouvin, ama hi abang le alol, hiche lai vel a hi aboh ti diham, ahung pomdoh ji, hiche apompa jong chu alahdoh ji uva, thumvei tabang ahin, alahdoh uva, test abol ji uva hijongle imacha hi jilou, normal a um kit ji ahin ama jong chu. Ahinla aban le kanu hi natoh ana hat in ama hi adammo ahi jongle hospital che ding ho iti jongle ana nom jilou, aban le tia thoh la loi loi a iti ana dammo jongle ama hin pain relief, pain killer ti ho hi ana ne jingin, kho kahin het thei uva jong chun ahinla keiho hin kaphoh ji uvin pain killer ho chu ha ne ahin ajo tengle nasung lang ana boi khante, nathoh lal kha ding ahi ti ho chu kana sei jiuvin ahinla ama chun keiho digelna a chu natoh ding bou ana khohsah jeh a chu hospital ho che ding jong hi ana nom jilou ahin. Hitia chu pain killer ho ahin neh jeh a na ahin toh ji, hitia chu agum chenga chu ana thohdam ji ahin na. Hitia chu ana thohdam dam ahile anatna chu ana sang kha jong hiding ahin. 2020 kum bul langa, kum lhun ding kon langa ahung dammo chu hiche a pat na chu ama jong chu adammo, abei geiya chu natong theilouva um ahitan, ahung ol ji vanga chun lou ga kona hitia thil gih ga poh ti ho chu ana bol jou poi. Ajeh chu insunga hi service nei kaum lou jeh uva hi kanun jong kaneo uva pat na hi kanu le kapa jong hin thagum chang mela lekha eihin simsah uva. Hitia chu eina sot u ahin, amani jong, amani panlah a hat jal a chu keiho jong hichan chan kahung phah u ahin, kanu hin keiho kahung kilap thei u ti diham, keihon sum le pai neo neo kahin hol thei got uva ahile kanu hin eidalhah u ahin, mihem hina a chu iga gel ahile genthei tintang ahin thoh a, anopsah ahung, ahin nop, nop ahin sah ding ahile, aleiset hinkho ahung bei hi mihem hina a chu lungnatna le pohnat ho chu aum lheh jingin ahinla Pathen thilgon toh mihem eiho dei akibah jilou jeh a chu, Pathen in ateppehna phat chu alhun jeh a chu ama koma choldo dinga Pathen in jong ama koma dinga ana lah ahin. Ana lah ahitan tin, keiho hi kanu in eihi ahung bei jou, kanu adammo laiya ken kaboipi, aban le nao jong ken kaboipi ti ho hi ahethem lou khat in gel le iti a u teni jong uma ti jong chu ina gel mai thei u ahi. Kei chunga ka unu hi ahi ahile ama hin sum le pai ahol ahin, ajeh chu kapa jong akum tamlang ahi phat na chun na ho jong hi dei bangin atong jou tapon, chukit le kanu ahung dammo toh ahile ama jong alunggel ho ahahsat ding toh, i ding toh ahile, na ho jong hi dei bangin atong jou tapon, ka unu hin 2020 ti ho, 2019 ahin, 2019 ho a pat na chu ama hin phaiya Chekona khu tailoring center ana hon ahin, hiti ahi jeh a chu ama jong hi student ho akoi a, a batch dungjuiya, jingkah pung 6 langa kipan jiu, nilhah jan pung 6 langa khu kichai bep jiu ahin na. Hiti ahi jeh a chu ama jong hi hospital a ga kimanchah ding, i ding ho chu aphat chu anei be jilou ahin, ajeh chu ama hin sum ahol kit louva ahile, insunga chu ka upa toh ama hi akitho hon louva, hitia chu sum le pai ahol hon louva ahile, insunga hi sum le pai hol ding aum kit lou jeh a chu, kei toh kanao toh boithem aum lou nu hin, hitia chu hospital a ka u Gigin toh ahin kanu dammo lai chu, hitia chu kipai thei theina a kakipai jiuva ka unu hin, ka unu toh ka upa ahin, chukit le kapa ahin, amaho hin sum le pai lam ana hol lou ahin, ajeh chu kum khat val kum ni lhing ding chu hospital a hung kium chu, ajeh chu private na jong akiche kit ji le sum le pai chu alut mama jingin na, service neilou te dinga chun ahah mama jingin ahinla ka u te ho pan, ka u te ho, ka u teni ahin, chukit le kapa ahin, amaho panhatna jal ahilou le, hitia chu kakitho khom khom uva chukit le sopi u le nao te amaho kithopina ho jal a chu kanu jong chu hiti chan chu kahin jan jou u ahin. Hichea kanu in eihin dalhah u March 2022, date 5 ni a kanu hin eihin dalhah jou u. Hiche kum mama December a pat na chu aum talou Boithem hi, ama jong hi adammo hung kipan ahin, hiche kum mama December lha a chu. Ahinla December a chu ama hi Christmas ho ahung hile ama jong chu alal vang a chun lungvai ho chu ahe ji ahin, ahinla ama chu kihambol in mi hiti a chu Christmas ho chu kahin mang uvin, ahinla New Year kahin, kum thah kahin man u le, kum thah chu kamang chai man tapouvin, kum thah akichai ding ni a chu Boithem hi hospital a kana puhlhut u ahin, hiti a hospital a kahin lhut uva pat na chu ama jong tukum August date 12 ni, hiche ni chan a chu hospital a hiti a chu kaboipi jing u ahin, ga gel ding a chun, kagel ji teng u le, sum le pai nei, service, natohna neilou te, sum le pai lhase a, sum le pai hung na ding neilou te in, hichan chan kahung kijen doh u hi, igel a hile, kei le kei jong hospital mun a Boithem kaumpi lai a chun, kalungdong jin, kagel ji a hile, sum le pai hi hoilang a ipi ti, lampi ho, ipi ti hoilang lang a pat na hung kondoh a, hichan hi kahung kijen u ham ti, kei le kei jong kakigel ji a hile, lungdonna, kalung adong mong mong in, hiche ho jouse hi Pathen phatna ahin na, amaho chihna le thepna, keima ho houna vang a kakijen jou lou hel ding u ahin, hiho jouse hi Pathen phatna vang ahi e ti hi nangho jouse koma jong ihetsau hijongle kahin phondoh nom ahin. Kit le, insung miten kanu kajen nau ahin, Boithem kajen nau ahin, tuni chan a kakisih louna khat u hi hin sei leng, kiletsahna ding a vang chu kahin sei ahipon, ahinla eihon jong tulai hi insunga dammona neilou hi koipou i umlou ding u ahin na, eiho le eiho ikitilkhou thei uva hijongle tia chu kahin sei nom ahin. Keima ho kakisih lounau chu ahile, nikhat cha jong adammo teni masanga hi, kalal e, kachol e ahiloule, sum le pai aum tapoi ti, kamcheng khat jeng cha jong kana seidoh lou u hi na, kana seidoh lou u, jo chan a chu phat kana pe u, ahiloule, jo chan a chu sum le pai holna thei thei a kana hol uva, lungna chimsetna, kum ni lhing dih dih ahin, ani hon a hi kum ni lhinna ding lha themkhat khat bou kivat ahin, boilou hela, phunlou hela kana kijen u hi, amanin eidalhah vang uva hin insung mite lungmonna khat kanei uvin hi, kanei uve ti chu kahin phondoh nom ahin, hibanga chun eihon jong insunga dammona nei i um u, ahiloule adammo i um u, hiche video hi ina vetdoh khah uva hijongle, lungneo pou hitin na, ima jouse Pathen khut in ngam u hitin, mihem in ibol thei chan u, eihon sum le pai holna thei chan hol utin, Pathen koma jong ijo chan in tao u hitin, ahinla hiche a chu Pathen in, ama, hiche a chu Pathen in dam dinga pha asah ahijongle Pathen khut na pedoh u hitin, ima jouse hi, ahinla eihon jong phunlou helin ijo chan uvin panla u hitin, chukit le adammo ho jong lungneo pou hitin, ima jouse Pathen in eibol, Pathen in ima jouse hi abol thei in bolmo anei poi, hijeh chun eiho jong lungneo louvin taona toh thoh in, kadam ding ahi ti lungtup nei pumin panla cheh u hitin, chukit le adammo nei a, insung miten jong lungneo pou hitin, eihon jong kasei banga chu ibol thei chan u, ijo chan u, chun eihon jong ithei top soh uvin bol u hitin, ahinla hiche a chu Pathen in, Pathen khut na um ta hitin, um tan tin na, eihon jong khonunga mihem khat chu ingaitah khat chu athi jouva ikisih chu imacha kanlou ahin, hijeh chun eihon jong phat inei sun uva hin, eiho ibol thei pen u chu ijo chan uvin, kalal tai, kachol tai ti pou hitin, ibol thei chan uvin, lungna chimset in kijen leu hen, khonung teng le kisihna neocha inei lou ding u ahi ti chu kahin phondoh nom ahin, kahung houlim chu ahung sot jap tan na, hijongle neina hethem uvin lang. Achaichan hin ve ho chunga avelin kipa thu kahin sei kit in, chukit le tun aban video lang teng le Nao Boithem in a pat, chulai Delhi muna pat na ahung kipohdoh in, chan kahin lhut ho ti ho chu aban video lang teng le hin koi tang katin. Chukit le achaina dingin thil khat kahin sei nom in, hiche ahung lut thah ho dinga kahin sei nom ahin, comment ho a tamtah in nadong uvin, ipi ti damlou ham ti ho chu eina dong jing uvin. Nao Boithem hi, ama hi 2023 December lha kichai langa chu hung dammo pan ahin, kasei khel, 2022 December a chu hung dammo pan ahin, 2023 January a pat na chu hospital a phai a kahin umpiu ahin, RIMS a hi ama anatna hi, amaho hin RIMS a chu severe aplastic anemia ana ti uvin, hiche bone marrow transplant bol dinga suggest eina bol jeh uva chu ama hi Delhi muna hung kijen ahin, Delhi a hung kijen hi March lha a, March date 17, kasei khel lou le, March 17 hin tin, hiche a pat na hi Delhi AIIMS muna oncology department a khu hung kijen ahin, ama hi chilang kahung lhun u le MDS ahi tiuvin, doctor ho seidan in MDS hi pre-leukemia ti diham, blood cancer toh kibang ahivanga chu a symptoms ho jouse chu blood cancer symptoms chu apoh u ahinla blood cancer chet chu ahipoi na, hitia chu ana sei u ahin, ama hi bone marrow transplant nivei kibol a, amasapa chu August date 1, 2023 a chu kibol a, chukit le second na chu August date 2, 2024 a chu kibol a, ama hi tukum August date 12 a chu damdoh jou talouva leiset ana dalhah ahi ti chu kahin phondoh ahin, ama natna hi MDS ahi ti chu kahin phondoh ahin, tuni a dinga video kahin semna hi chan hi hitan tin, aban video tengle ana kimuto kit tau hite.